Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Серафимовскӧй монастырын татшӧм служба нуӧдӧны медводдзаысь. Водзын ни ӧти видеокамера татчӧ эз на пырав. Ыджыд лунся служба дасьтісны сизим монахиня, кодъяс тані век олӧны. Медводз монастыр гӧгӧр кытшовтӧм, а сэсся пасхальнӧй нянь вежӧдӧм. Через неделю на Светлой Седмице, когда закрываются царские врата, мы разрезаем артос, этот освящённый хлеб, и раздаём верующим после окончания службы. Матушка Серафима том нывкаӧн татчӧ воис. Талун сійӧ монастырын настоятельница, 20 во тані олӧ, а тӧлысь сайын сійӧ лоис игуменьяӧн. Я поняла, что монашество — это призвание. Ме гӧгӧрвои, мый монашество — тайӧ менам призвание. Оз быдӧн вермы овны монастырын. Унаӧн волӧны, но унаӧн и бӧр мунӧны. Сьӧкыд кутчысьны уставӧ, дугдывтӧг юрбитны, нуӧдны службаяс. Монастыр унатор аддзыліс. Неважӧн ӧдва ставнас эз сотчы, удитісны ас кадӧ мездыны биысь, но сотчис ӧти корпус. Бур сьӧлӧма йӧз отсалісны. Дров не было, да, с дровами была всегда проблема. Пыр миян пескӧн вӧлі мытшӧд, а кор ӧти стрӧйба ставнас сотчис, ва бырис, эз ло ни пӧсь, ни кӧдзыд ва. Кусӧдчысьяс ваялісны, ньӧбалім асьным нӧшта, но медся унасӧ бур сьӧлӧма йӧз ваялісны. Монастырӧ волӧны республика пасьталаысь эскысьяс, а бӧръя воясӧ унаӧн кутісны воны и мукӧд регионъясысь. Сейчас время особое для всей России, для Отечества нашего. Миян страналы ӧні сьӧкыд кад воис, йӧзлы колӧ ӧтувтчыны, бурджыкӧн лоны, мед ӧта-мӧдлы отсавны, колӧ ёна эскыны, уна кевмысьны, колӧ лоны Ен дорӧ матӧджык. Паломникыс быд во волӧ уна. Та вӧсна монастырын мӧвпыштісны гӧсьтъяслы керка кыпӧдӧм йылысь. А нӧшта колӧ стрӧитны и сотчӧм корпус пыдди выль стрӧйба. Но та могысь колӧ ыджыд сьӧма отсӧг. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.